Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa kembali di dalam Tuton untuk materi pelatihan sesi keempat ya teman-teman semua. Di Tuton sesi keempat ini, semoga semuanya juga masih semangat dan sehat selalu. Kita akan membahas tentang pengembangan kurikulum, modul, dan silabus pelatihan. Nah, silakan dibaca dengan seksama materi pelatihannya di modul ketiga ya, tentang penyusunan kurikulum. Nah, di sana nanti pada akhir sesi ini diharapkan teman-teman semua bisa menerapkan konsep, prinsip, dan prosedur manajemen pelatihan dalam mengelola kegiatan pelatihan, terutama tentunya dalam kegiatan pemberdayaan masyarakat. Jangan lupa nanti rekan-rekan semua aktif di dalam diskusinya, mengerjakan latihannya juga demikian, dan tentunya bisa merangkum ya hal-hal yang kiranya perlu untuk dicatat sebagai hal penting dalam memperdalam materi atau teori-teori yang ada di dalam sesi keempat ini. Demikian saja, tetap semangat untuk mengerjakannya. Selamat belajar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.